A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, a'hneiv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mbuo mienh nyei maengc daaih maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc buangh. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih tengx jienv hnamv. Liuz yie oix naaic gaax meih, meih ganh hnamv mangc gaax fai meih ganh hnamv daaih se benx haaix nyungc ga'naaiv wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv oc. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zaai. Zaai naaic mbuo gorngv zuangx, zuangx ga'naaiv, zuangx biouv, zuangx lai, zuangx ga'naaiv ndaang. Ziex nyungc ga'naaiv mbuo zuangx duqv nyei orqc, nor gorngv zaai. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc se maaih ziex nyungc mbuo zuqc hoqc hiuv. Yie ganh yaac zuqc mv dingh liouh nyei hoqc. Liuz maaih ziex nyungc yie mv baac oix bun mbuo njaaux yie, fai gorngv bun yie muangx. Maaih ziex nyungc yie mv baac duqv haiz mbuo gorngv liuz bun yie aengx gauh hiuv. Naaiv se longx nyei. Mbuo lomh nzoih hoqc jienv mingh, mangc gaax maaih hnyouv ga'naaiv mbuo haih aengx haih jaa camv jienv faaux. Ninh mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo nyei zaamc se ninh maaih cie zaamc dongh wuov cie camv nyei dorngx. Haaix bung haaix louc nyei cie yaac daaih dingh naaic, tor mienh mingh ziex norm dorngx nyei oc, mbuo heuc cie zaamc. Fai nzangc-ndaix zaamc yaac benx hnangv nor, mbuo mingh go nyei dorngx, mbuo gan guaax lungh mingh nor mbuo zuqc zueiz nzangc-ndaix, ninh daaih maaih nzangc-ndaix zaamc. Aengx maaih mbuo dinh youh nyei zaamc, se haaix nyungc youh yaac maaih nzoih aqv, yiem jienv naaic. Liuz aeqv, mbuo dorh cie mingh jaa mangc gaax, jaa haaix nyungc youh mbuo ziouc jaa wuov nyungc. Naaiv se benx nyungc zaamc. Liuz ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh longx mienh, fai mienh zanc-zanc jatv zanc-zanc njiec nyei mienh, mv baac maaih jatv nyei zaamc. Naaiv se longx nyei orqc. Liuz mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc, tengx jienv hnamv mangc gaax. Liuz aeqv, yiem hnyouv dau yaac duqv nyei orqc, gorngv meih hnamv daaih se hnangv haaix nor. Yie naaic gaax mbuo, meih hnamv daaih haaix nyungc ga'naaiv gauh laic jiex? Maaih deix mienh gorngv benx nzuqc, dongh waac mbuo hnamv daaih longc la'bieiv-nzioux nzioux daaih laic nyei nzuqc. Nzuqc yaac maaih ziex nyungc orqc, maaih domh nzuqc, nzuqc ndaauv, nzuqc dorn. Ih zanc fu'jueiv doqc sou yaac maaih ninh mbuo nzuqc dorn dongh faix nyei, daaih daaih bun ninh mbuo diu ga'naaiv, diu biangh, lo haaix ndingh ninh mbuo nyei biangh. Maaih deix gorngv nzuqc, weic zuqc nzioux daaih laic nyei, caux bouc kuatv zungv kuatv mv duqv haih gaatv mienh nyei. Mv baac gengh zien laic jiex nyei ga'naaiv se haaix nyungc? Ninh gorngv, mbuo mienh nyei waac-doqc waac-ciouv se laic jiex. Weic zuqc mbuo mienh gorngv waac naaic da'faanh gorngv bun mbuo mun, gorngv doqc mbuo naaic, m'joux waac naaic ninh hnangv nzuqc nor, nzopv bieqc mbuo nyei hnyouv, nzopv bieqc taux mbuo nyei mba'nziu, taux mbuo nyei mbungv-fim, mbungv-daaux. Za'gengh haiz mun, mun duqv lauh. Haaix zanc jangx taux yaac za'gengh haiz mun gauh. Yietv haiz hnyouv yietv mun nor, ziang naaic, haaix jangx ninh ziang naaic biaux mingh taux mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei buoz-ndoqv, faaux taux mbuo nyei nqorngv-baengh, njiec taux mbuo nyei zaux-mueic, njiec taux mbuo nyei zaux-ndoqv, njiec taux mbuo nyei naaiv buoz-ndoqv, buoz-ndoqv bieiv. Za'gengh mun orqc, mbuo mienh gorngv waac naaic za'gengh mun haic, za'gengh laic haic. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc faix fim, mv duqv bun mbuo gorngv nyei waac mingh cunx zuqc ganh dauh, fai mingh coqv zuqc ganh dauh. Mbuo nyei waac-doqc waac-ciouv se benx nyungc laic haic nyei ga'naaiv, haih zoux hoic mienh. Mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh zuqc ginv jienv waac gorngv oc. Muangx camv duqv nyei, mv baac gorngv camv naaic nor, mbuo hec duqv mba'piatv, hec duqv gorngv dorngc. Hnangv naaic nor mbuo gorngv zoqc se longx nyei. Liuz aengx naaic, aengx naaic gaax meih mbuo oc. Mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh gox jiex fai yiem gauh lauh jiex yiem naaiv mbuo lungh ndiev? Maaih deix gorngv mba'hnoi, deix gorngv ndiangx, deix gorngv ndau, deix gorngv hlaax. Ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo gorngv lauh jiex, weic zuqc mbuo haaix dauh cuotv seix daaih yaac daaih buatc lungh ndau, buatc lungh ndiev, buatc mba'hnoi, buatc hlaax, zeiz nyei saah? Mv baac ninh mbuo gorngv, dongh lauh jiex gox jiex nyei se benx mbuo loz-sic. Mbuo jiex daaih nyei sic naaic maaih ziex nyungc dongh waac caux mbuo yiem jienv lauh aqv, yaac mv haih la'kuqv. Yiem jienv hoic mbuo yaac daaih yiem jienv wuov. Yiem jienv zoux bun mbuo a'hneiv yaac daaih yiem jienv wuov. Ninh mv mingh haaix. Lauh jiex se benx loz-jauv, jiex daaih nyei loz-sic yietc liuz yiem jienv wuov, weic zuqc mbuo mv zorqv guangc. Naaiv se ninh gorngv gauh gox jiex nyei. Liuz, mbuo aengx daaih hnamv taux, meih hnamv mangc gaax orqc, se haaix nyungc gauh hlo jiex? Meih hnamv daaih orqc, haaix nyungc gauh hlo jiex? Se meih ganh hnamv aqv. Maaih deix gorngv, hlo jiex naaic benx ndo wuov, benx mbong. Mbuo mangc duqv buatc benx mbong, benx mbuo naaiv lungh ndiev, lungh ndiev hlo gau, mbuo mangc taux haaix yaac mangc mv gormx orqc, m'zing mangc jomc nzengc mv baac naaic mv zeiz gorngv lungh gorqv yiem naaic, ninh daaih maaih mingh jienv mingh, za'gengh hlo nyei orqc. Maaih deix gorngv koiv, koiv yaac za'gengh jangv gau hlo gau, mangc zungv mangc mv jomc nyei. Mbong, lungh ndiev, koiv, mbuo m'zing mangc duqv buatc longx nyei. Mv baac gengh zien nor gorngv hlo jiex naaic benx mbuo mienh nyei hnyouv. Mbuo mienh nyei hnyouv mauv nyei jauv naaic za'gengh hlo. Mbuo ganh hnamv mangc gaax maah! Ga'naaiv mbu'ziex ndui, mbu'ziex zong yaac dapv mbuo nyei hnyouv, dapv liuz yienc daaih haiz kungx kungx wuov, haiz mv maaih haaix nyungc, dapv liuz yienc hnangv duqv dapv haaix nyungc nor. Mbuo duqv yietc norm biauv daaih dapv jienv aqv, mv baac corc haiz gaengh gaux, haiz caa zuqc ziex nyungc nyei. Mbuo duqv yietc norm i norm cie daaih dapv jienv, yaac haiz gaengh gaux, mv gaengh beuv. Mbuo duqv nyaanh, duqv mv kang daaih, aengx duqv mv kang daaih, yaac haiz mv gaux, haengh oix ngorc, aengx haiz nqaatv nyei. Mbuo duqv mv nyungc siang-ga'naaiv daaih, mbuo gaav laaic gaux aqv, yaac mv gaux. Hitv deix maaih daaih aengx dapv duqv nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo gorngv hlo jiex se mv maaih haaix nyungc ndongc mbuo mienh nyei hnyouv aqv. Mauv, ga'naaiv yaac mbuo nyei hnyouv, hanc mienh yaac mbuo nyei hnyouv. Kungx oix duqv, kungx oix longc, kungx ngorc mienh nyei ga'naaiv, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv yaac mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic hnyouv hlo. Fu'jueiv naaic, domh mienh paaix guaa zorqv biouv bun nyei ziangh hoc, nzengc-nzengc camv fu'jueiv oix ginv haaix norm hlo ninh mbuo longc haaix norm. Haaix hnengx guaa jangv ninh mbuo oix longc wuov hnengx, zeiz nyei fai? Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv hlo. Aengx maaih ziex nyungc zungv gorngv cuonh, maaih ziex nyungc gorngv taux, mbuo zungv hnamv duqv taux nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv za'gengh mauv. Ndeic ndongc haaix jangv mv baac mv gaengh buangv, ziouc se aengx mingh nyanc mienh ndeic-nqenx, mingh suiv mienh nyei ndeic-nqenx nyei dongc, zorqv ga'naaiv zuangx jienv, zuangx taux mbuo nyei ndau jomc bieqc mienh nyei ndau. Diex hnoi ga'naaiv cuotv daaih nzunc aeqv, gunv zoux gunv hlo, cuotv cunx bun caax daaih aeqv, nyanc zuqc mienh nyei ndau. Mbuo yaac haiz mv guen taux mbuo, ziouc se aengx maaih waac nzaeng nyei. Naaiv mbuo mienh nyei hnyouv za'gengh mauv. Nyungc-nyungc oix dorh daaih, za'gengh oix duqv daaih ndui mbuo ganh, foux mbuo ganh, foux taux haaix zanc yaac haiz mv gaux, duqv mbu'ziex yaac haiz jangx mv maaih nor. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv orqc. Aengx maaih yietc nyungc, ninh gorngv naaic gaax, meih hnamv daaih haaix nyungc hniev jiex? Haaix nyungc ga'naaiv gauh hniev jiex? Maaih deix gorngv la'bieiv, la'bieiv hniev. Maaih deix gorngv hlieqv, hlieqv gauh hniev jiex. Maaih deix gorngv wuom, wuom yaac hniev orqc. Haaix nyungc ga'naaiv benx wuom naaic za'gengh zengv hniev nyei, hnangv mueiz-dorngh lo haaix naaic, dapv jienv mbuoqc hnengx naaic za'gengh haiz hniev haic. Maaih deix gorngv benx nie, yietc zungv naaiv mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv se hniev nyei ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo gorngv, za'gengh hniev jiex nyei haaix nyungc? Benx mbuo laengz nyei waac. Mbuo mienh gorngv, gorngv duqv cuotv oix zuqc zoux duqv muotv orqc. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc huaang jienv gorngv, caangv jienv gorngv a'hneiv nyei laengz waac. Laengz liuz mv baac zoux mv duqv, laengz liuz la'kuqv mi'aqv. Maaih deix laengz liuz zungv mv jangx yietc dangh aqv. Maaih deix zuov laengh laengz wuov hnangv yaac mv duqv zoux. Nor gorngv nyungc waac naaiv gauh hniev jiex. Mbuo laengz duqv cuotv mingh naaic deix waac naaic ninh ndoh jienv mbuo. Mbuo za'gengh zuqc jienv jienv ei jienv zoux. Naaiv za'gengh jienv nyei, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh janx-gorngv-baeqc fu'jueiv, maaih deix zungv zeiz gorngv daan fu'jueiv hnangv. Mbuo aengx gorngv-baeqc nduov domh mienh, gorngv-baeqc mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac maaih. Se gorngv haaix nyungc mbuo mv haih zoux, mbuo mv duqv gaengh huaang jienv laengz, mv duqv gaengh gorngv oc. Se gorngv mbuo gaanv jienv zorqv waac bungx cuotv mingh, mbuo zoux mv cuotv, mv deix waac za'naaic haih zorqv mbuo zatv njiec daaih, zorqv mbuo nyei jaax patv njiec daaih, zorqv mbuo nyei ziex nyungc mborqv ndortv njiec daaih. Naaiv gengh mv yaauc oc. Se gorngv mbuo oix laengz haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv ndaangc za'gengh haih nyei fai? Se gorngv mv haih, maiv dungx gorngv. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, a'hneiv jiex ndaangc yaac duqv gaengh laengz haaix nyungc waac. Maaih deix mienh a'hneiv daaih haaix jangx hec gau nor, zorqv waac laengz jienv aqv. Mv nzunc naaiv za'naaic laengz laengz wuov hnangv. Zuov wuov dauh aqv, qaqv zuov aqv. Mv baac laengz wuov dauh yietc dangh zungv mv jangx. Mbuo mv dungx benx nyungc mienh oc. Gorngv haaix nyungc mbuo mv ei jienv zoux naaic za'gengh kouv nyei. Haaix dauh caux mbuo mv baac caux douc youx nyei oc, weic zuqc gengh haiz haaix jangx kaux mv zuqc fai bungx hnyouv mv duqv nyei mienh wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc hiuv taux mv deix jauv, mbuo ganh zuqc ginv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Liuz, gorngv liuz hniev mbuo aengx gorngv heng. Meih hnamv daaih haaix nyungc heng jiex? Deix gorngv buic, buic heng nyei, nziaaux yaac heng nyei. Nziaaux naaic heng yaac duqv, hniev yaac duqv orqc. Heng nor se laangh nyei, sienc nyei, manc-manc buonc daaih. Mv baac ninh yietv hniev nor, ninh ba'laqc buonc nziaaux za'gengh hlo fai nziaaux-jieqv nor, haih niouv duqv biauv mingh, haih wuotv duqv ndiangx nauv nyei orqc. Maaih deix gorngv ndiangx-normh nqaai heng nyei nziaaux buonc nzuqc deix ndaix mi'aqv. Gengh zien haaix nyungc heng jiex? Haaix nyungc zoux bun mbuo heng? Ninh mbuo gorngv heng wuov joux se oix zuqc benx ndau waac mbuo bungx guangc aqv. Mbuo nanv jienv ga'naaiv, mbuo haih hniev nor meih yietv bungx guangc, fai zorqv lorngx jienv meih ziouc heng mi'aqv orqc, mv zuqc nanv aqv. Hnangv naaic nor gorngv mbuo mienh oix zuqc hoqc hiuv gorngv bungx guangc, sueih binc aqv, sueih ninh aqv, sueih loh, mv gunv aqv loh. Dongh naaiv se heng jiex. Mbuo nzauh nyei jauv, mbuo guaax hnyouv nyei jauv, mbuo zorqv daaih nanv jienv, bueix mueic zungv njormh, nyanc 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 mv njiec. Mv baac se gorngv mbuo dorh daaih nzauh, dorh daaih guaax hnyouv liuz, yaac mv haih zoux haaix nyungc, sic yaac mv haih gauh hneng, nyungc-nyungc jauv zungv daaih ei jienv ninh jauv cuotv. Mv zeiz gorngv laaix mbuo nzauh ninh ziouc gauh heng deix. Mv zeiz gorngv laaix mbuo guaax hnyouv daaih, sic ziouc goiv daaih benx hec nyei. Ninh maiv haih hnangv nor. Weic naaiv nor mbuo ganh zuqc bungx guangc. Hnangv maaih mienh gorngv mbuo mun nyei, da'faanh yie dorh daaih nanv jienv, yie daaih haiz hniev aqv. Mv baac da'faanh yie bungx guangc, yie mv dorh daaih hnamv, mv dorh daaih nzamc, yie ziouc haiz heng mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv heng fai hniev, naaiv se yiem mbuo ganh hnamv nyei jauv. Da'faanh mbuo haih bungx guangc duqv, naaiv se benx yietc nyungc longx haic nyei, zoux bun mbuo hnyouv sung, sin heng, m'nqorngv heng, kuh yiem mi'aqv orqc. Liuz aengx maaih yietc nyungc, mbuo naaic gaax, mbuo hnamv daaih haaix nyungc yiem gauh fatv jiex mbuo? Gauh fatv jiex se maaih haaix dauh? Maaih deix gorngv, ov, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei kuv a'nziaauc doic, mbuo nyei fu'jueiv se gauh fatv jiex, gauh zuoqc jiex, dongh wuov caux mbuo maiv nangc bun nqoi, maiv nangc leih mingh go nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Caux mbuo fatv jiex naaic mbuo gorngv daic nyei jauv. Daic nyei jauv naaic caux mbuo faaux faaux njiec njiec, jiex mingh jiex daaih. Mbuo mienh mangc mv buatc maengc. Haaix zanc mbuo se daaih dangx qiex, haaix zanc mbuo guangc jienv naaiv lungh ndiev, guangc jienv muoz-doic cien-ceqv, guangc jienv mbuo nyei auv-jueiv, fai guangc jienv mbuo nyei cai mingh, mbuo mv hiuv. Mv baac nor gorngv daic nyei jauv naaic, ninh hnangv dongh linh nor, gan jienv mbuo mingh. Mbuo mingh haaix, ninh caux jienv mbuo mingh, ninh mv leih mbuo. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo mienh haaix zanc yaac haih daic nyei, haaix zanc yaac daic duqv nyei. Mv zeiz haaix dingc gorngv oix zuqc zuov gox daaih, jaapc zaangv buangv daaih. Mv zeiz gorngv oix zuqc zuov taux mv maaih qaqv aqv cingx daaih daic, mv zeiz. Hnangv nor nor, mbuo mv dungx la'kuqv yietc nyungc se daic nyei jauv se caux mbuo mv leih yietc dangh. Mbuo bueix ninh caux mbuo bueix, mbuo jiez sin ninh caux mbuo jiez sin, mbuo jiex mingh jiex daaih ninh caux mbuo jiex mingh jiex daaih. Weic naaiv nor mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo zuqc longx-longx zoux mienh, longx-longx hnamv, longx-longx gorngv, weic zuqc daic nyei jauv mv bungx guangc mbuo. Mouz laanh mienh zungv oix zuqc taux norm hnoi. Mouz laanh mienh zungv biaux mv ndutv. Dauh dauh zungv fih hnangv nyei oix zuqc daic. Naaiv se baeng yuonh nyei jauv. Zuiz zoux bun mbuo mienh oix zuqc maaih norm hnoi, oix zuqc buangh mbuo maiv oix buangh nyei jauv. Ninh mbuo gorngv naaic gaax hnangv naaic, haaix nyungc aengx gauh hec jiex? Mbuo gorngv haaix nyungc gauh hungh hec zoux jiex? Maaih deix gorngv nyanc hnaangx, maaih deix gorngv bueix njormh, maaih deix gorngv gorngv waac, deix gorngv tauv qiex, muangx nzung. Naaiv benx hec duqv zoux jiex nyei jauv aqv. Mv baac gengh zien hec duqv naaic, ninh mbuo gorngv hec duqv jiex se benx mienh longx mienh, maaih hnyouv tengx mienh, bun mienh kaux duqv zuqc, bun mienh bangc duqv zuqc mbuo, naaiv se longx jiex, yaac benx hec duqv zoux jiex, maiv aqc. Kuv sic se mv zeiz aqc duqv zoux. Mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mv baac mbuo haih zoux duqv nyei. Hnangv haaix nor zoux? Nor heuc mbuo njang hmien njang mueic nyei. Buatc mienh naaic mbuo njiec dangh fai mbuo jatv dangh caux mienh gorngv joux kuv waac, mienh ziouc buatc aqv, mienh ziouc haiz a'hneiv kuh yiem. Naaiv se hec nyei orqc, mv zuqc longc zinh nyaanh. Mbuo longc joux kuv waac tengx mienh, longc joux kuv waac caux mienh gorngv dangh, zoux bun mienh nyei hnyouv baengh orn njien-youh, zoux bun mienh haiz maaih Ziouv, haiz siouv nyei, maaih lamh kaux nyei. Mbuo mienh dauh dauh zungv oix mienh caux mbuo gorngv waac longx nyei, suonc zingh suonc eix nyei caux mbuo gorngv, bun mbuo haiz hiuv duqv gorngv mbuo mv baac benx yietc laanh mienh, dongh waac mienh mv mangc faix mbuo. Mv zuqc longc nyaanh zoux nyei gong, aengx maaih nyungc se zoux hnyouv jangv nyei, hnyouv longx nyei, caux mienh gorngv nyei waac nyungc-nyungc zungv benx ndau waac ceix mienh nyei waac. Aengx maaih nyungc se mbuo nyei m'zing. Mbuo nyei m'zing naaic mbuo mangc mienh naaic mbuo zuqc longc waac hnamv mienh, korv-lienh mienh wuov diuc hnyouv, bun ninh gan m'zing cuotv daaih. Mangc mienh naaic longc Ziouv nyei hnamv mangc, longc Ziouv nyei korv-lienh mangc. Mbuo mangc yiem Ging-Sou naaic Ziouv Yesu ganh mangc ziex dauh mienh naaic ninh yaac mangc liuz ninh korv-lienh, ninh hnamv. Mbuo jangx duqv wuov dauh butv-zoih mienh nyei fai? Ninh daaih naaic weic oix seix Yesu. Mv baac Yesu mangc jienv ninh, Yesu za'gengh hnamv ninh yaac korv-lienh ninh. Mbuo zuqc maaih nyungc m'zing oc, haih mangc mienh. Mv zeiz dorh mbuo nyei m'zing daaih liemh mienh. Mv zeiz dorh mbuo nyei m'zing daaih bungx zingh gong-gaangc mangc liemh, mangc liemh deix hnangv nor zoux. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo nyei sin, mbuo nyei buoz-zaux, mbuo haih longc daaih tengx mienh. Mbuo mienh naaic mv dungx zoux duqv mbuo nyei qaqv jaaix, mv dungx zoux njapv jiex ndaangc. Nyungc baav ga'naaiv mbuo bun duqv mienh, mbuo yaac bun. Bun liuz mbuo yaac mv ngorc, bun liuz mbuo yaac mv daic, bun liuz mbuo corc haih yiem duqv nyei. Bun cing gorngv deix ga'naaiv naaic mv caux mbuo yiem, mv baac mbuo daaih haih yiem nyei. Mv maaih deix ga'naaiv mbuo yaac daaih yiem duqv nyei. Mbuo mienh se gorngv mbuo mv butv baengc se longx jiex. Hnangv naaic mbuo mv zuqc zuov taux butv baengc cingx daaih goux mangc mbuo ganh, cingx daaih lorz ndie-sai. Mbuo bangc mbuo corc longx nyei, henv nyei, za'gengh oix zuqc goux longx mbuo ganh. Se gorngv mbuo goux longx mbuo ganh, mbuo ziouc haih fiqv ziex nyungc, mv dungx zuov taux ninh kouv aqv. Baengc yietv cuotv daaih naaic ninh zungv gox mi'aqv, zaih maanz mi'aqv. Nor hoc meih dingh, meih liemh zeih goux mangc meih ganh yaac zungv zoux mv hingh aqv. Mbuo zuqc bangc mbuo corc se henv nyei, lunx nyei, goux mangc mbuo ganh. Jaang mv nqaatv mbuo yaac zuqc hopv wuom. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Mv gunv mbuo ndongc haaix kouv, mbuo yaac zuqc hoqc haih bungx guangc, fai haih guangc buoz-zaux, haih bungx buoz-zaux oc. Nyungc-nyungc ninh ganh maaih ninh jauv mingh nyei, yiem mbuo ganh laengz bun ninh hnangv nor mingh nyei fai mv laengz. Nyungc-nyungc sic ninh cuotv daaih ninh daaih maaih ninh jauv mingh, mv baac mbuo nzengc-nzengc camv jienh mingh dangv zuqc ninh nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc mbuo zoux duqv nyei. Maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei ga'naaiv se benx zuqc nduov wuov mbuo hnamv taux nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo haaix dauh zoux haaix nyungc, mv dungx douh mbuo ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx hnangv. Zoux nyungc-nyungc se weic mienh. Mbuo yietv zoux weic mienh, tengx mienh zoux, liuz aav dangh deix kuv sic ninh ganh aengx daaux nqaang daaih taux mbuo, mbuo ziouc duqv aqv. Ging-Sou yaac gorngv, weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic bun mienh taaih Ziouv. Mbuo gorngv ndongc haaix jangx kungx zoux bun mienh hnangv nor, dongh mbuo zoux bun mienh nyei deix yietc zungv sic naaic, ninh aengx haih daaux nqaang daaih winh mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo zoux longx zoux kuv sic, kuv sic zungv oix daaux nqaang daaih winh mbuo. Se gorngv mbuo zoux orqv, mbuo zoux waaic, m'deix sic yaac oix winh daaih bun mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se hnangv mbuo haaz nyim nor, hnangv mbuo zuangx ga'naaiv nor. Zuangx njiec ndau, dieh hnoi ninh cuotv daaih, gu'nyaah daaih, hlo daaih, ninh ziouc manc-manc nqoi biangh, manc-manc ziangh biouv, liuz dieh hnoi mbuo ziouc duqv siou. Tov Ziouv tengx mbuo, mbuo nyei ziangh seix mv zeiz weic mbuo ganh hnangv, mbuo zuqc jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Zoux nyungc-nyungc weic bun mienh baengh orn nyei yiem, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh taaih Ziouv. Mbuo nyei maengc mv zeiz daan mbuo ganh hnangv. Ziouv caux mbuo, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc, ninh yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc. Meih ganh ni, meih bun Ziouv caux meih jiex mingh jiex daaih nyei fai? Caux Ziouv dongh jauv, dongh hnyouv, dongh diuc za'eix nyei fai? Meih ganh hnamv daaih nyei jauv weic haaix diuc meih kouv, weic haaix diuc meih haiz hniev, weic haaix diuc meih haiz hnangv nor? Mbuo ganh oix zuqc mangc orqc. Hnangv jangx jiex daaih mbuo gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv bungx guangc, oix zuqc hiuv duqv zoi guangc. Ziex nyungc ga'naaiv ninh daaih ndapv mbuo, ninh daaih forqv mbuo, se weic zuqc mbuo ganh nzaaux daaih. Mbuo mangc gaax mbuo nyei biauv. Maaih ziex nyungc ga'naaiv mbuo siou jienv lauh haic aqv, zungv kuatv ninh. Maaih deix siou gau ziang naaic la'kuqv ziangh mi'aqv. Zungv jangx gorngv mbuo maaih norm ga'naaiv. Siou nyei ziangh hoc mbuo haiz korv-fiqv, bun mienh yaac korv-fiqv, guangc yaac haiz korv-fiqv, m'nziex haih longc duqv zuqc, guai liouh jienv ndaangc. Meih nyei liouh jienv ndaangc naaic, yietc hnoi fai, yietc hlaax nyieqc fai, yietc norm leiz-baaix fai 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, meih longx-longx nyei zaah meih nyei ga'naaiv. Meih biauv ndongc haaix hlo yaac mv gaux mbuo an ga'naaiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih korv-fiqv. Korv-fiqv caux siev mv duqv nyei wuov diuc hnyouv, zoux bun mbuo nyei biauv naaic ziang naaic kungx siou deix ga'naaiv-huv. Gengh longc yaac mv benx longc, guangc yaac korv-fiqv. Mv baac mbuo zuqc ginv, da'faanh longc maiv zuqc, horpc zuqc guangc mbuo daaih guangc aqv. Fai horpc zuqc bun mienh yaac bangh siang nyei, longc duqv nyei mbuo bun mienh mv dungx zuov taux waaic. Liuz mbuo aengx mangc mbuo nyei waac dapv lai-hnaangx, dapv wuom-namx nyei wuov norm ga'naaiv. Mbuo mangc gaax gu'nyuoz maaih mbu'ziex nyungc lai. Laengz zingh Ziouv aac, maaih dauh dorc ninh gorngv taux maaih camv nyungc nyei ninh mv baac ih zanc oix zuqc hoqc. Buatc nzueic nyei, mingh hei buatc lai nzueic nyei, buatc zanc nyei mv baac da'faanh nyanc mv zuqc nor mv gaengh maaiz. Naaiv tengx duqv zuqc mbuo nyei orqc. Mbuo mangc maaih deix lai naaic siang nyei ziangh hoc mbuo siev duqv bun mienh, mbuo yaac nyanc mv zuqc, mv baac ndui jienv wuov nyei. Maaih deix mbuo zungv oix cuotv jauv mingh go nyei dorngx, mv baac mbuo nyei ga'naaiv ndui jienv wuov. Meih hnamv daaih nzuonx daaih meih aengx nzaaux loz ga'naaiv nyanc nyei fai? Nzuonx daaih meih daaih mingh lorz siang mi'aqv zeiz nyei saah? Hnangv naaic meih bangh siang nyei zorqv bun mienh aqv, corc duqv norm zingh nyeic. Se gorngv mbuo liouh jienv ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc, biauv yaac siou ga'naaiv-huv, mbuo nyei hnyouv yaac siou ga'naaiv-huv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei maengc naaic za'gengh kouv, za'gengh haiz mv sung mv sangv nyei orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo haih ei Ziouv nyei cong-mengh hnamv, ei Ziouv nyei cong-mengh sienv, ei Ziouv nyei cong-mengh guangc, liuz bun mbuo nyei maengc heng daaih, bun mbuo nyei hnyouv fong daaih. Liuz aeqv, mbuo ziangh seix haiz maaih mueix, yaac haiz maaih lamh hnamv, yaac haiz za'gengh kuh yiem orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.